Bonsoir, vous suivez toujours votre émission Star en ligne, hein. Certainement, c'est un constat que vous avez fait. Cet après-midi, nous avons débarqué dans l'un des plus grands restaurants de la capitale, hein. C'est équipé ici, au sein de Prima Center. Le restaurant donc s'appelle Eldorado. Je vous exhorte de faire un petit tour. Franchement, le menu est vraiment intéressant. Ils font également de très bonnes choses, hein. Eh bien, donc, Star en ligne se produit ce soir dans ce grand restaurant. Eh bien, pour ne pas trop, voilà donc, monopoliser la parole, vous connaissez parfaitement le contenu de cette émission, car elle est vraiment riche. Et aujourd'hui, nous sommes avec un humoriste, voilà donc, que vous connaissez parfaitement. Il s'agit donc de Thierno Tchopi, que nous avons donc ce soir dans cette émission Star en ligne. Une fois de plus encore, restez donc scotchés, car la suite sera vraiment bonne. Thierno Tchopi, bonsoir. Bonsoir. Ça va? Ça va, oui. A gorja woni, bonsoir. No marsude? Alhamdulillah. Mais mi wari ma yiide, ko no fewndi? Miɗo ɗo. Ça va un peu? Ça va, alhamdulillah. D'accord. Mais Tchopi, mi faalaaka e retard quoi cette fois-ci, parce que ko mi addirma ɗo, ko fii e yewtu ko fewndi quoi. Ouais. Voilà. D'abord, mi faala andugol ma première question. Elle est la suivante. Voici, donc, la première question est la suivante. Ko honɗum waɗi fewndo ɗo, an e Kenzo, ça ne va pas entre vous? Mais un instant, mi sikku non na buzz, parce que o yawndo Europe waɗɗon buzz. Ces derniers temps kadi mino ɗo oto ma wujjano e wi'i ma, Kenzo kadi wi'i oto makko no wujja. Ko honɗum waɗi, ko buzz ka na buzz? Mi salminii taw famɓe am ɓen, mo kala ka wontiri, kala sutiiɗo en kadi haray mi yurike mo. Anndi ado émission ma on taw, mi innima, mi faalaaka en jooɗo yewtugol fii yimɓe. Non, na fii yimɓe, ko fewndi ko, attends, attends. Non, en muutaaki. Hey, écoute. En muutaaki. En muutaaki. Émission on ko fii carrière an on. D'accord. Wonɗe yewtude na fii goɗɗo. Maintenant, e yewta e fii carrière ma o, mais pour le moment, ma yewtanen tan ko woni ko fewndi kon. Parce que ɗum ɗon ko fewndi. Non, pour ça mi wolta. Non, écoute, désolé. Bon, a faalaaka wowlugol, hara yo mi naatane seeɗa détail ji ɗin. Non, min ko mi faala en yewtu, ko fii carrière an on, na fii, parce que émission ma on mi daara e am problème ma fof ko wowlugol fii artiste ɓe. Ok, maintenant ɓaya faala, ok, jooni ɓaya faalaaka wolde. D'abord, fewndo fof no wi'ude, e Thierno Tchopi hannde kadi o alaa succès. Ko mawɓe ɓen tun yiɗi mo. Nouvelle génération, haajaaka e Thierno Tchopi. Ko ɗum waɗi wa si tawi jooni Kenzo, o selima, o yildike ka groupe makko arano ka wonno ɗon. Ko wowlata taw min, mi wolta on programme. Non, attu tun, abbo tun yewten, parce que a faalaaka wolde maintenant. Si tawi en yewtay, en tout cas, mi naaɗi. Non, ko fii, abbo tun, mi wowlata fii goɗɗo, ko addi lan. Habbo, ko addi lan. Habbo, habbo tun, habbo faamondiren. En faamondirta, anndi fii on ɗum, anndi fii on ɗum, a faalaama bonde émission ma. Parce que min ko addi lan, ko ya lanndo lan fii carrière an. E yewtay fii carrière ma o. Jamais. Mais Thierno Tchopi jooni wo o alaa succès. Ko ancien ɓen tun yiɗuma. Wo mi alaa succès. Alaa succès. Ko ɗum jooni waɗi fadi jooni ha Kenzo alaa jaɓde tournude e ma. Mais c'est visible parce que fewndo ɓe ngalaa yiide on, ɓe ngalaa yiide tournage ji mon ɗin. Eɗa anndi ko ɗum hatti mi wowla fii ɗum. D'abord, a yii buzz mo mi waɗno yaadu amen Europe. Effectivement. Donc, si mi fuɗɗike naatude e ɗin détail ji, wonay ko buzz mo. Non, jooni si a anndi réellement ko mi woni kon ko goonga, haray ma développa. Jamais fii ɗum ɗon. Non, mais ma wo, ko ma wola ɗon si feƴƴen ɗon. Mi faala, ya ɗaɓɓu ko lanndoɗaa mi no yewtirɗen non fii émission ma on, fii carrière an on. Ok. Yewten ɗum ɗon hara na fii yewtugol fii Paul ma Pierre. Selu, Thierno Tchopi, ko honɗum waɗi fewndo an e Kenzo, ça ne va pas? On accii tournudugol. Je suis vraiment désolé. Si c'est comme ça, accu mi, accu. Non, mi wata accude ya, mi faala ya jaabu parti ɗon. Attends. Jamais mi yewtata. Non, mais pour quelle raison alors? C'est que alors ko wala ko goonga. Honɗum? Ko mi yewtuma kon ɗo, o phrase an ɗo, ha jooni, wo jooni alaa succès. Ɓe fof ɓe selino ma. Non, mais c'est ça, jooni, sa anndi si réellement que c'est pas vrai, défends-toi alors. Non, non. Innugol mi alaa succès on, ko famɓe ɓen woodani. Hinaa goɗɗo goo. Ko yimɓe ndaarooɓe men ɓen. Ko kamɓe woodani. Donc, a yahay ka mi woni gollude ton, ka chaîne ji an e ka page ji an. Yaha ndaara vraiment e invitation ji ɗi mi waɗata ɗin, e yahugol e concert ji e pays ji goo, ma intérieur ji goo, ko ɗum ɗon ɗanninta succès goɗɗo. Donc, hinaa ko goɗɗo goo wowlata ton inna kaari alaa succès, wonaa ɗum. Jooni ko honɗum waɗi ko an tun yahata tourner? Parce que ɗe balɗe yawno ɗo Côte d'Ivoire, artuɗaa ko an tun yawno jouugol. Ça veut dire quoi? Ceerno Coppi. D'ailleurs taw ado mi gollidude e woɓɓe goo, hari ko min tun taw woni Ceerno Coppi. Ɓeeɗa non ko honno yiidirɗon? Ko kamɓe ɓattima ka ko an ɓattii ɓe? En wowlay fii émission ma hara. Non, mi faala Ceerno Coppi, mi faala yewto on partie ɗon, s'il te plaît, mi faala en touche on point ɗon. Non, non, non. A hulu? Mi hula on. Non, mi anndaa parce que ala, non, franchement, min, Mi anndaa ko mi yewtama, mais j'ai comme l'impression a wowlintaa lan min ko mi nanata ɗa wowlina yimɓe goy. Non, a faamaali ko fii ma on, ko fii ma on mi faala e yewtu. Si ko fii an on faala e yewtu, lanndo lan ko honno mi fuɗɗori, lanndoɗaa lan ko honto mi fewndi, aɗa naa e wowlugol fii goɗɗo. Ceerno Coppi. Donc jooni ɓay a faalaaka wowlude, haray mi arante o point ɗo. Problème wonduma kon fewndo e Kenzo, terrain ka wonno ɗon. Ko a walli mo hayɓi terrain on, il paraît que a waɗi malhonnêteyaagal, a yiltike a yeeti terrain on goɗɗo goo. Non, mais c'est vrai, a nani ko hari a wolnama ka a wolnaaka? Bon, si mi jaabaaki ɗum ɗo, mi ɗaanotaako. Ah bon? Parce que fii honɗum, no gasa hara source on ko e makko iwri. Non, min e makko mi yewta. Non. Non, c'est le, non, c'est le parce que sa wowli fii piiji amen ko woni privé, parce que haray no gasa on yewti. Min e makko mi yewta. Min hay numéro makko mi alaa. Ko ɗum waɗi invité lan ka émission ma haray. Parce que ɗum ɗon ko privé ko woni hakkunde an e makko non. A yeeyi terrain on ka a yeeyal terrain on? Ko kanko yewti ma meɗen min e makko, min lan anndi ko a wonno sabu a heɓi terrain. Ouais. Fii o darno. Bien sûr. Sortiɗaa, yeeyuɗaa terrain on. No gasa si tawi haray no wondi e janfa, ko kanko. Jooni explique réellement ko woni ton kon. Ɓay jooni mi touchi point on. A faami? Si tawi hara no wondi e janfa, haray ko kanko. Wano honno? Wanaa min. Parce que min kam inni ɗon fii affaire on terrain, ka min e makko men darni ɗon, déjà ɗum ɗon feƴƴiino. Himo anndi suudu makko ndun ɗon, suudu an ndun no ɗon. A faami? No gasa ko kanko hannde yewtata no waɗi lan janfa. Parce que au début. Ko honno e janfa waɗu ma? Voilà. Mi faalnoo ka wowlude. Non, mais miɗa jenti ma, wowlu, wowlu, parce que ko ɗum addi en ɗo. Aranun, ko min e makko yiidetenoo. Kenzo. Oui. D'accord. Filmji amen ɗin fof hari ko menen ɗiɗo, e tournéeji amen ɗin fof hari ko menen ɗiɗo. D'accord. On faami? No gasa on anndude kadi ko hombo woni kanko o, si fewndo mi gollidi e makko. Ah, attends un instant. A faalde ko an okki mo succès? Kanko Kenzo. Walla mo okki mo succès, mais sabu on ilan tawa. Sabu on ko e ma iwri. Oui. Ɗa suusi wowlugol kan haala? Hay si ko yeeso on. Na wawi ndaarde o caméra wowla kan haala ma ka on, na wowle ko an okki Kenzo succès. O an hulata koye wowlugol, na min hulata wowlugol. Mi hula hombo? No gasa ko an hulata wowlugol, parce que ay ni si miɗo wawi fewde caméra o, parce que ko an huli, mi wowli ɗo, a ko jooni no wonɗa fuɗɗa jaɓugol question ji ɗi. Ko honɗum waɗi? Parce que miɗo anndi no gasa an e makko o yewti, min mi ala selon o neliima ya pose fii on, parce que ɗum ɗon ko privé, ko woni hakkunde an e makko affaire on terrain. D'accord. Min mi humpitaaki, an ɗa humpiti. Non. Ko honno o woni? A sela source an o yewta, jaɓoɗa question on. Si mi faami, ko honɗa lan lanndaade kon, franchement, ko oɗo yewti. Min e makko mi yewta, lanndo Kenzo, min e makko si mi yewti. Kanko no gasa ñande, no gasa o aroye ndaarugol émission on. Jooni, keppu, selu commentaire ji ɗi, yewten fii problème on. Parce que hiɗa takkaade quoi, en fait. Non, mi anndaa si a hulu, selu takkagol on, jaabo ko mi lanndi ma kon. Programme on terrain, ko goonga meɗen kafunoo. Très bien. Aha. Suivez, hein. A faami? Meɗen kafunoo terrain. Min senndino, o darni ka makko, o darni ka an. E, mi darni ka an. A hiɗa paniki de. A faami? Waɗi honɗum, waɗi honɗum? Non, mais c'est ça. C'est que ko honɗa lan wowlinde kon, mi faalaaka wowlude. Non, mais vas-y, on t'écoute, s'il te plaît. Ko ya yewtu, mais min annda ko woni feƴƴude. Ene waawa yartugol émission on lanndoɗaa. Mais ko émission o wonde. Ah, konto on nesina ka émission. Jaabo, mais continue o problème ɗo. A darni ka ma, o darni ka makko. Aha, suite on. Voilà. Imo gollude lan gollude, mo gollude feere lan gollude feere. Ok. Oui. Donc, fii on terrain ɗon, c'est archi faux. Déjà, ko mi faala, ɗum ɗon, si tawi ko kanko haalan ma, si tawi ko kanko haalan ma, ya ar lanndoɗaa lan, miɗo jamfii mo terrain. Selu Kenzo, min e Kenzo, min alaa programme. Maintenant, Ceerno Coppi, jooni ko honɗum waɗi an e makko on alaa gollude, on alaa tournudugol? Mi wowlataa ɗum. Non, mais makko ma jaaboɗaa on partie ɗon, parce que menen ko honno min annduduno. Jooni ko forcément mi jaabo, ko mi faalaaka jaabo. Non, ko mo anndi ko, en fait, c'est d'actualité, jama on fof no wowlude. Si tawi hawri woni Hombo woni wowlude? Yimɓe ɓen fewndo ko ɗum fewndi. Innu an hiɗa wowlude. Non, ko ɗum fewndi fewndo ka réseaux sociaux. Meɗen anndi ça ne va pas. Hay mais affiche jooni, affiche ji ɗin si yiyama haray ko Kenzo tun, an kadi affiche ma haray ko an tun. Explique mais réellement ko woni feƴƴude, ko min annda. Acca suuɗagol quoi, s'il te plaît. Kono woni feƴƴude? Entre mon, ça ne va pas. Jamfa sori quoi, mi annda ko honto jamfa kan iwri. Nda mari problème. Mi alaa problème. Wallahi nda mari. Mi alaa problème. Ko goɗɗo wolante ko fii yo nanu. Mi innuma, mi faalaaka wowlude programme makko. Ah, a faalaaka wowlude déjà, hiɗa wowlude, a wowli o piiji buy. Parce que ɗum ɗa okki affaire terrain on, ɗum ɗon taw ma mi wowla. D'accord. Kono ɓay hewtiri ni, mi sifoto seeɗa. Ok. Ko mi anndi kon, parce que avant, ko min e makko woni gollidude. D'accord. Duuɓi heewɗi. Ala, nanen ay ni si ko min okki mo succès. Ko Allah okkata goɗɗo succès. Mais heɓugol makko succès on, aduna fof, hay si an a annda. Aduna fof no anndi, vraiment, ko nde mi fuɗɗinoo gollidude e makko, marsi. Parce que avant hari mo gollude e troupe goo. Mi annda sa faami. Mi anndi on troupe ɗo. Fewndo ko corona on ari ɗo, o noddi lan. E? Troupe on mbo wonno gollude. Kanko nodduma? Troupe on mbo wonno. Non, c'est le troupe on, kanko nodduma. Parce que a inni mo andi ari mo gollude. Non, ko kanko nodduma. Ko kanko noddi lan. O inni lan vraiment, himo faalaa yo min gollu. O jeejuma. Ah, non, ɗum kan haali ɗum. Ok, may miɗo jenti ma. A faami? O noddi lan, o inni vraiment, himo faalaa yo min gollidu. Mi inni mo problème alaa e ɗum. Miɗo waawi gollidude. O déplacé, o yahi, o tawi lan ka an. Donc, min yewti no min gollirta non fop. Min gollidi, si min gollidi haa hewti fewndo ɗo ɓay haray goonga ko innuɗaa kon, o yeetike ma jooni ko mawɓe tun. Non, c'est ça, parce que na kanko yewti lan. Wallahi ko ɗum wolɗaa. Non, min na, mais na kanko yewti. Ko kanko yeeti ma. Min yewtirto lan non. Min e makko min yewta, min mi anndaa honto programme Kenzo. Jamais. Selu ɗum ɗon. Jamais. Honno anndirɗaa o jooni o inni ko mawɓe tun yiɗi lan? Non, na jooni buy ko ɗum woni wolde jooni coppini plus d'actualité. Buy jooni wo a wooɗa hannde kadi a ittanooma ka piste au fait. Ko ɗum woni a wooleede. Min ko anndi min ko jama wolta kon ka yaasi. Ko ɗum si mi addi ma ɗo mi yewtata ma fii a faamu. Hay si tawi mi ittanooma e tan an on, gasa ko a wolta ɗum ma neluɓe ma ɓen. Min gooto nelala. Ay, mon frère, selu kam haala, s'il te plaît. Min ko non mi wawata haalirde e nelɓe ma ɓen. Ok. Parce que sa ndaari parcours ji ɗi mi waɗi ɗin e milieu men on affaire comédie on, miɗo waawa ma innde, mi innataa ɗiɗo e goɗɗo heɓoto, mi innataa goɗɗo heɓotaako wawɗo wa am. D'accord. A faami? Kono min kadi ko mi waɗi konno ɗon. Mi anndaa sa faami. Donc kanko nelɗo ma inni on wondema jooni ko mawɓe to yiɗi lan. Ɓen mawɓe kadi ko marɓe wonkil kadi, ko famɓe kadi. Ka. Na innugol tun ko paykun ndaarata goɗɗo, aboto. Ɗum ɗon kan wata jaabugol ɗum ɗon. Na innugol tun ko paykun ndaarata goɗɗo. No wontiri wo hay so ko feetuɗo on ma ndaarde ma, mboboojo on ma ndaarde ma, bunɗo on ma ndaarde. Yo taw tun hiɗa ndaareede. Donc, ça veut dire hiɗa suiveede. Oui. Haa jooni hiɗa yoɓeede. Oui. La Guinée ɗo, est-ce que no woodi comédien ɓurɗo ma yoɓeede ka réseaux sociaux ji? Mi commentataa ɗum ɗo, yawlandoɗaa. Non, mi selu goɗɗo goo, ko an jooɗi ɗo, ko ma mi lanndo ma ɗum ɗon an. E hoore kon ko ɓe inni kon fof, awa ko mawɓe tun woni lan ndaarde, min mi hannde kadi haray succès an on wonira no woniri non. La Guinée fof la woni quatrième yoɓeede internet, sa yehi lanndo Google. La Guinée fof, oui, ko woni quatrième, oui, yoɓeede internet. Oui. Ko jole ɓata la fin du mois. Mi wolantama. Mais fiyo, no jooni non sa anndi ko goonga wonɗa wolde, woli mi ko heɓata consiglière ma. Mi wolantama ɗum aduna. Ko 20 millions. Min taw programme émission ma on. Programme émission ma on. Mi fala décourageade ka wonɗa natude détail ji, détail ji ko mi falaka. Ko ma mi naata ɗin détail ji ɗon. Jooni non haray ko mi fala rapidement wattugol on comme question. Ko honɗum addi jooni Kenzo yo gollude e groupe makko ka wonno ɗon arano? Parce que hari ko ɗon o wonno. Ko ɗon kadi ko yo iwno ari o tawi lan. O iwi ɗon o ari o tawi mo jooni kadi o selimo yildike ɗon. Ko honno ɗum ɗo woniri? Lanndo mo. Non, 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 ko mi lanndoto ɗo jooni ɗum. Non, non, non. Lanndo mo. A wata jaabagol ɗum. Few. Jooni non haray ko honɗum marɗa ko yewta fii hakkunde ma e Kenzo feƴƴen quoi. Fus, alaa ko mi yewta. Ni hiɗo weldi ka o welda? Non, non, attends, attends, Abbo, non, attends. Miɗo weldi ka o welda. Si réellement tel, est-ce que ɗa mo jooni téléphone hiwruɗa mo après continuer émission on? Oui. Ɗa mo noddude téléphone. Hiɗo weldi, donc ko semblant. Mais ngalaa woni gollidude. Da ɗum golle ɗen jooni boni, c'est fini quoi. Ɗum ɗon golle ɗen boni hakkunde amen. Mo gollude feere, lan gollude feere. A faami? Attaqué ke ha a woli gonga. Problème, soyons clairs. A faami? Parce que an woni waɗde, haa mi ukko ko fala ka. Non, mi alaa ma ukkude, au fait, min ko gonga mo mayu, donc ngalaa gollude. Mo gollude feere, lan gollude feere. A faami? Hannde ni no gasa ko an woni anndata. D'accord. Kono sa yehi a lanndike troupe ji ɗin, no gasa a heɓay ko laaɓi hara na min sifani ma. D'accord. Programme hakkunde an e makko on. Donc, en clair, an e Ceerno Coppi fewndo ɗon, alaa gollude, c'est fini. Kenzo. C'est, oh, ah, e Kenzo kan, c'est mort. Ɗum ɗon lanni. Ɗum ɗon lanni? Ok. Min non, na ya waɗu hakkil ma ko sifa buzz mo mi waɗi leyɗe porton de. Mi ɗaɓɓata ko ɗum waɗi si mi innoma ka début, mi faalaaka wowlude. Ok. Fii ɗin piiji ɗon sago an, hara a lanndotono lan fii carrière an, on lanndoɗaa lan. Mais, hara na ɗum ɗon on programme. Mais Coppi, o problème ɗo kadi no yewteede, ila kanko e Mayi Yeeso ɓe waɗi vidéo, il paraît que ko ɗon problème fuɗɗi entre mon, affaire nawliigu, parce que a waɗno mo reproche fii ɗum, min mbinɗa problème, parce que kanko e Mayi Yeeso ɓe waɗno vidéo récemment ɗo ɓe balanci mo. Ko hombo yeeti ma ɗum? Non, min mi yii Facebook vidéo mo waɗde on e Mayi Yeeso, parce que alle an haa hannde an e Mayi Yeeso, on tournidaali vidéo, mi yiidaali on. Il paraît que ko ɗon nawliigu. C'est le source an on, min kam mi, non, attends, attends, attends. Information jani, a sela kadi iwata ɗon. Non, non, non. Min avant mi addude ma ɗo, har mi renseigné ke moƴƴa. Si arɗa ɗo. Ko hombo yeeti ma ko sabu on vidéo waɗi? Parce que min avant on vidéo, mi alaa gollidude e makko. Avant on vidéo ko woni waɗidude Mayi Yeeso, mi alaa gollidude e makko. On non vidéo Ndaar film ji makko ɗin fof, ni, si tawi miɗo tawa e film ji makko ɗin. Ndaara film ji an ɗin fof, si tawi mo tawa e film ji an ɗin. Ado gollidude e Mayi Yeeso, E hari déjà men haɓi. Hari on haɓi? Menen fayda iwgol amen Europe, ko seeɗa ni men wonti ɗo, tawi men haɓi, men alaa gollude. Hari janfa sori hakkunde mon. Jooni non janfa kanko on tewri, ko an ka ko kanko? Parce que na ya wollo défendre ɗa waɗa wasta comme si an ɗa laaɓi problème alaa. Non, ko ma yewtondiren goonga quoi, au fait. En ɗaɓɓay ko wowlen. Non, ko ɗum non ko fii ɗum no yewten. Parce que ko fii ɗum addi en ɗo. Awa acciren. Non, e wata accirde ni, mon frère. Mais écoute. Hakkunde Allah mi wowlintaalan ko mi faalaaka yo wowlu. Jamais, non, non, non. Non. Mais ne te fâche pas, en fait, c'est une interview. Ah, bon, ko interview on den. Si tawi en yewtay, yewten. Ceerno Coppi. Mi faalaaka, mi faalaaka, abolan, abo tun. Mi faalaaka ye yewtu haa bonnen. En bonnata. Hakkunde Allah en bonnata. Parce que sa landike lan ko mi faalaaka to, mi kuppay ɗum, mi accita, mi haɓana. Hakkunde Allah. Mi fenantaama de. Ah, en yewtu tun, fi yewtugol ton. On se calme un peu, vous suivez votre émission Star en ligne, hein. Nous avons comme invité de parcours Ceerno Coppi, voilà. Alors, Ceerno Coppi, si en iwi ka Kenzo, en ara kadi ka anata ɗo. Parce que, non, mais attends. Attends, non, non, attends. Non, mon frère, laisse-moi poser mes questions, s'il te plaît. Anata ɗo, min mi invité Anata ɗe balɗe, mi landi mi ine Anata an e Kenzo e Ceerno Coppi, comme ɓuri marde succès. O wi'i wo hiɗo wa. Kono an wowlanta programme yimɓe. Non, mais c'est normal. Parce que ko an ekkiti, ko an ukki e Anata affaire percé, vrai ou faux? Mais jooni o reconnaissama, c'est comme si fuu sawannama quoi. Ɓay min Ceerno oni bon, Ceerno Coppi e Kenzo si mi yalti jooni ka yeeso men darike, ɓe annda ko mo ɓuri succès. Pour être honnête, an e o hono en tela Anata, ko honno woniri? Parce que a suivi émission on. Anata. Mi ndaari émission mooɗon on seeɗa. D'accord. Na o fow. Min waddi tanji, tanji buy la waawma inude. Ila 2014. La waawma inude, ina kanko tun. C'est que yimɓe buy mi yi'ay jooni, nouvelle génération on. Yimɓe buy wano homɓe? Yimɓe buy. Wano homɓe non? Wonɓe waɗde sifa ko min watta ko. Parce que min miɗo waawma inude nouvelle génération on ɗo. Ko haaluɗo e mo haalaali. Kono no fanɗi mo rewraali ka juuɗe am. E no fanɗi mo rewraali ka suudu ma? Way, wano on mo wowluɗaa nanen fii mun ɗo. Honno wiyetee? Mo fuɗɗorɗaa landiɗa la min ma mi faalaaka wowlude fii on programme makko ɗon. Kenzo. Oui, a faami? Ɓen ɗon ɓe fow e nouvelle génération, en tout cas, ko ƴawi ɗo kon fow no fanɗi ƴawɗo ɗo hara, na ka juuɗe an o rewri. Kono ko mi yi'ata ko yimɓe ɓen ɓe aray, ɓe invité émission. Wano homɓe non, a précisé na en yimɓe ɓen, parce que sa yimɓe hara c'est vaste. Wano homɓe, wano homɓe? Ɓen yimɓe ɓe annduɗaa ɗon. Wano homɓe Anata ka Kenzo? Sa wi ɓen yimɓe ɗon ko wano Anata ka Kenzo. Anata e Kenzo ko honɗum? Ko acteur ɓe kana acteur? Ko acteur ɓe. Mi wolaniima ɓe rewri, on ɗo ɓe rewri ka juuɗe am. Jooni non Anata ko honɗum waɗi on? Parce que ko honno woniri? An e makko ɗo weldi ka o welda? Na ɗum taho. Na ɗum. Ɓen ɗon ko acteur ɓe kana acteur ɓe? Na ya ndaarugol. Non, na ya ndaarugol. Ɓen ɗon ko acteur ɓe kana acteur? Ko acteur ɓe. Min nima non yimɓe ɓen buy no woodi, ɓe aray ɗo, ɓe feƴƴa émission, ɓe aama wowlugol. C'est que parcours maɓɓe on no ɓe waɗiri non haa ɓe heɓi succès. Parce que min mi suivi émission, mi fuɗɗora émission an e Anata on, parce que ko on nden toɓɓere ɗon arɗon fii muɗum. Ɓay a landike mo fii an, ko ɗum o jaabi ma. O Iba, ça va, quoi, grand jama ko, et puis ça va, ça va, parce que déjà o wowlaali ko honɗum woni hakkunde amen tigi tigi. Goɗɗum hakkunde mon? Ino hakkunde amen. Wano honno? Parce que min miɗo waawi wonde so tourni pese, sabu an no tawa. Sabu ma an Ceerno Coppi. Parce que so laaɓi e so laaɓaari. Parce que ka ɓaawo baafal mo innayi, ko sabu an waɗi so yiɗi pese. Sabu ma an Ceerno Coppi. Oui, ko sabu an waɗi so yiɗi pese. Ko ɗum itti mo Kindiya, addi Conakry. Oui, ko Kindiya wonno. Miɗo waawi mayde ko sabu an addi mo Conakry ɗo. Hay si ko ya joɗɗi mo ka plateau ma ɗo, min jooɗo, ko ata, min yewtay. Coppi. Ko sabu ma itti Anata Kindiya, addi mo Conakry. Lanndii mo. Mi lanndike mo, mais no yewtiri lanno fii ma, bon, ko grand Jean, ça va, y a pas de problème. Min mi détaillante. Ok, vas-y, on t'écoute. A faami? Min miɗo waawi ma innde ko sabu an itti mo. E, mi falanoka kadi fillitagol, parce que min sago an piiji goono toon si mi waɗi, ɗi feƴƴi, c'est que sa waɗi ko moƴƴi, accu Allah yoɓe. Hay sa yartaari waɗugol publicité muɗum. A faami? Donc, hannde ni si tawi a aray lanndoɗaa mo émission fii an hara ko en wayi, ça va? Si mi ndaari ɗum, haray no ɗumannanii lan seeɗa. Donc, haray no muusu ma quoi. Kono anndi neɗɗo kala e comportement mum, e neɗɗo kala e no woniri non. Habi, Ceerno Coppi, Anata, a woni sabu o kike ka cinéma, donc on a le reconnaissant envers toi. Ouais, c'est ça. Parce que o hownitanike arugol ka média wowla. Min la wawma inde ay visibilité makko on, mi sifano ma ɗo. No gasas kadi si mo ndaarde o émission ɗo, o tawi ko min haalde kon ko goonga. Ɗa anndi mi wano Facebook kan, mi mari suivi moƴƴa non. Donc sukaaɓe buy, oui, na page an o. Facebook ma. Facebook am, parce que min neeɓaari haa ko mi waɗi page. Neeɓaari haa ko compte am personnel on. Yimɓe buy no ɗo ɓe arayno ɓe ƴetta wano téléphone an on. Kanko tigi mo tawra e ɓen. Arayno ɓe ƴetta téléphone an on partage vidéo ji muɗum ɗin fii yo ɗi heɓu visibilité. Donc ɓe ara non ka média tawa ɓe hownitani Hay sifagol ɗin ɗon piiji, la waawde popularité maɓɓe on, ko sifa non, non, non fuɗɗori e ko men hayludata kon. La waaw maynude, no gasa ko min woni premier acteur jo, njanɗuɗo seeɗa. Juydugol e makko, koy o comédie. La waaw maynude Ceerno ko min Joppi. Première fois. D'accord. Kono ɗum ɗon fof mi nana yiyara ɓe ara ka média ɓe wolta, ɓe naata détail ji ɗin quoi. Naatugol tun inna grand jo an on vraiment, ça va. Donc ça veut dire an ɗum ɗon ko c'est d'être lâche. Pardon? Ɗum non ko hypocrisie non quoi. Mo waɗi ɗum ɗon haray vraiment c'est pas honnête. An si goɗɗo waɗi ɗum hi, sa yanganike ɗo goɗɗo a ekkitimo ko konɗa gollude ɗo haa o waawi few. On tigi addama joɗɗinama tawi mo hownitani e innugol makko a wallitimo. Ɗon haray c'est un peu gauche. Maintenant Coppi, dis-moi. Na kadi kanko tun, c'est que ɗum no heewi quoi. Ok, donc ça veut dire kanko e Anata, kanko e Kenzo hannde, ɓe holima duguleyaagal. Ko ɗum faala wolde quoi. Ah, min na ɗum mi wowlan. Ok, problème alaa. Mais ok, ok, ok. Maintenant, calme. Maintenant, Coppi, dis-moi, ko honɗum e problème Anata heɓuno Kissidougou ko yawno o concert, haa ɓe convoqué mo ko gendarmerie? Non, non, ɗum ɗon, c'est bon. Non, attends, attends, attends. Non, non, attends. Non, c'est ko ɗum waɗi si min numa an. Abbo tun. Ayi, an taw. C'est le papier, an taw. Mi haaja ka mi jannga, mi annda ko winnduɗaa ɗon. Ok, maintenant jaabi on partie ɗon, s'il te plaît. Sinon, si réellement ko wonɗa wolde ko ko goonga, si ɗa anndi Anata. Parce que o yawno ko fii concert Kissidougou. Problème o yalti ton, ko ɗum waɗi? Non, ko ɗum, c'est, y a un problème. An, ko an e maɓɓe woni yewtude. Écoute, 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 écoute. Mi faami no wonɗa waɗirde émission. Jooni, écoute, écoute. Ko ya yaw landoɗa fii goɗɗo mo goɗɗo woni gollidude. Non, c'est ça. Écoute, est-ce que min la waɗi tugol tanga miɗo lando Anata, o haalna mi problème kanko ko heɓi? Ko hombo haalan ma problème? Selu source, selu ɗum no, laisse tomber. Explique min ko ɗum feƴƴino Kissidougou, on va passer parce que le temps file beaucoup. Min lan anndi ko feƴƴi kon Kissidougou tawo. Hay si mi haali ɗo, hay si ko kanko haalan ma. Min e Anata mi wadda ɗum, billahi. Donc, laisse tomber. Non, ko haɗo mi aranta ma ko fiya wala. Affaire on, ko hakkunde an e makko waɗi. Non, jooni non. Ina kadi ko boni mi waɗi. Ko ko moƴƴi mi waɗani mo. Ko honɗum waɗanɗaa mo? Voilà. Déjà ko problème o heɓuno. Honɗum e problème? Problème concert hakkunde makko e promoteur jo. D'accord. Ɓe heɓidi problème. Ɓay ɓe heɓidi problème on, o naɓaama ka police. E mi yehi mi dari, min yo sorto mi daro. Parce que min miɗo jogitii mo apprenti jo am. Donc ka kene mo jogitii lan maître makko. Kono ko so wari ka média o jogoo lan collègue jo makko, gollideteeɗo makko ara. Ɗum non ala, ɗum no welaali makko, en fait. A faami? Min piiji buy no feƴƴi ɗo, ko mi waata, c'est que mi sifotaako quoi. Merci. Jooni non si feƴƴi Kissidougou, on va enchaîner. E o problème ka o maro heɓuno kadi Farana, toujours dans le même cadre. Non, onon on yewta e o. Non, attends, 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 Coppi. A faala yargol jus ma, yari, yari, yari jus ma. Non, c'est bon. Parce que a duppi. C'est bon. Non, a duppi. Anndi ko woni lan duppinde. Anndi ko woni billa, ko firi billahi. Min Anata mi yewtata fii ɗum. Pour quelle raison? Est-ce que mi yewta e o haalna mi problème ko heɓi, mi ara mi jooɗo ɗo mi haalna ma ɗum? Pour quelle raison? Laisse tomber. C'est le source d'information. Piiji privé ko ɗum mi faala. C'est Non, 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 mais jaabo lan, c'est l'affaire privée, na privé ni, parce que ɗo fof anndi fii, kam mi anndi ɗon fii mum, fof anndi fii mum. Fof anndi fii mum. Fof no anndi fii mum. Hakkunde Yalla min kadi miɗo mi waawa mayde ko non yewti. Min e makko hakkunde Yalla mi yewta. Ko haa ɗo mi haalanta ma. Jooni non sa holi awa ko an e paykum makko ko yewti, parce que affaire on ko waɗi, mo woni gollidude on. Min mi annda. Affaire on ko waɗi. Écoute. Ko min, Anata, Alpha, e on promoteur jo. Min ɓen fof mi annda. Ɓen fof mi annda, ɓen mboɗa Alpha, am hombo, min mi annda ɓe fof, ko Anata mi anndi, ɗum kadi ko sabu émission. La ilaha illallah, Muhammad. Kori jam ko tana? Non, non. Non, Abou Toum. An ko poison. Non, c'est grave. Voilà, c'est l'émission Star en ligne. Mais vas-y, vas-y, on va continuer. Jama on ho jandugo ko ikki yeeso ton. Fara, Fara non, ko no feƴƴino ton. Enen habita ko gonga Anata no huji produit, parce que fenno ko ɗum wona wolede, woy soma kon foni goudron. C'est vrai ou faux? Mi wolta fii ɗum. Fii on no ata wola, parce que an ila 2014 ko ono wondi ɗa andi mo. Hari o rawnira ɗon. Ah, ko no fala no wolde joni. Non, attends. Min a hokkata lan e problème ji. Non, a fala hari o rawna. Joni non o rawni. Anndi, ɗum ɗon ko faamata. Gasa an tigiri, wonnoɗaa paykun. Hari naani rawnirɗaa. Min ko ni ila Allah tagi lan ko ni mi wayi. Parce que ko on tigi woni paykun ɗon no gasa. Hara, tanji goo on tigi memataano ndiyam. O hoja. Anndi. Ok. Donc, si on tigi njanɗi o comportike, anndi kadi ɓanndu makko ɗum no waawi laaɓude. Woɓɓe ɓen non, ko nebbo e produit koye wujotoo yeeso. Wano homɓe, wano homɓe? Wano ma an. Donc, a fala, a fala, a fala, on kadi Farana. Ok, vas-y, on t'écoute. E, wina ko boni. Kono min sago an ɗum ɗo wonayno hakkunde an e makko harana. Non, mais ko mi landima, vas-y, jaabo, iwen ɗo. Kono ɓay o hewtini ɗum ɗon o wowlanima, mi wona Anata informi mi. Mi haalima ha mi ronki. Dernièrement on waɗi émission. Oui. Sa yiɗa addude problème ji waɗɗi hakkunde amen, wowla, c'est parce que on yewtidi. Mi anndaa sa faami. Vas-y, la jenti ma. Et pourtant, le ado an adde ka émission ma taw mi wonni no min na sifa émission ko waɗata ko landa go wola fii kaari, fii kaari, min mi yiɗaa ɗum ɗo. Mon frère, jaabo question on iwen ɗo. On ka ko problème o heɓunoo kadi, Farana. Problème mo heɓi on ɗum kadi ko hakkunde makko e promoteur jo. D'accord. A faami? Ɓe ƴetti ɗo mbuuɗi, min ko mbuuɗi an tigi mi ƴetti kadi. Jelu? No gasa, mi sikki tun ko 8 millions, si tawi mi faljaari. D'accord. Ɓe haalduno programme ji ɗi. A faami? Min ko min ƴetti mbuuɗi an laaɓuɗi pos. Mi yoɓi concert ji ɗin. Pour honɗum? Parce que ko min hollindiri ɓe. Wata oya aru concert ton, o heɓida problème e promoteur jo on. Kanko anata? Kanko anata. D'accord. Mi anndaa sa faami. Donc mi yoɓi, min ɗi jooni yo ɓe ar ɓe waɗa concert ji ɗin. Ko trois concert ɓe haalduno fii muɗum. Est-ce que a faami? Donc ɓe joui deux concerts. Concert goo, fayda, anndi ko temps corona. Concert ji ɗin faydaari alaa marsude moƴƴa. D'accord. Donc ñande troisième concert on, coup d'état on waɗi. Ok. Ɓay coup d'état on waɗi, mi inni jooni a anata. Ɓay a jouaari concert gooto, coup d'état o waɗi, min ko mbuuɗi am mi yoɓi. La wondi e oto am on. Jooni concert mo a jouaari on, jonnitu ɗin ɗon mbuuɗi, mi hetta ɗi, mi lowa carburant, mi hewta Conakry. O wanno ko a waɗaano? Il m'a laissé là-bas. O acci lan ɗon. O accu ma ɗon? Oui. O arti? O inni kanko de ɓay o yoɓaama. Donc o waawataa de ɗumannaade. A faami? D'accord. O yaade. Mi faalano ka haalugol, kono ɓay mi anndaa kon no heɓirɗaa fii ɗum. Non, ko ma yewtani. Waɗi silan haalude, si naa ɗum wano ɗum. Donc, ça veut dire, Anata, bien que a walli mo, mais il n'a pas été reconnaissant envers toi. Ande mo ko ɗum quoi. Vrai ou faux? Ndaar, ɗon tun ko mi sifani ma ko. Ok. Maintenant, c'est ñuy kanata ɗon, an e Douta fewndo ko honno woniri? Parce que tangi feƴƴuno hare on accino tournudugol, e kadi ko buy o troupe Neɓi Fooli, e fayda hari ko an e ɓe wonno gollidude, Jambalu en, finalement, seeɗa ɓen non fop consacré ɗa e Douta. Ko honno waɗi? Qu'est-ce qui ne va pas? Hombo yeeti ma? Selu ɗum ino ko hombo haalni mi, mon frère. Jaabo ko hombo landaade kon. Problème on, problème on. A wowltaa ko duwaɗaa lanndaade. Non, an ko faala ko min Ceerno Joppi ɗa laba, ɗa mari succès. Min ha janga laɗin question ji ɗon. Réponds à ma question, on va continuer. Ɗa andi weeti, jama on hawji goy. Non, mais bien, c'est ça, au fait. May, le jonti ma. On programme ɗon, Douta taw, ça va, meɗen gollidude. Goonga, tampe ƴiyari men alaa waɗde film. Hari ko on wanno ɗum ɗon? On haɓu fii mbuuɗi ne, parce que o yiɗa yiɗi mbuuɗi trop. Est-ce que hari ɗa yiwde film ji am, min tigiri? An? Non, mi wattanaali la. Mi alaa waɗde film. Donc, si mi waɗaari film, ɓe waawataa waɗugol film. Ɓay haray ko min hikki yeeso fii yo men waɗu film. A faami? Donc, kadi groupe, hay si tawii men seedidaama menen ɗon, Lagine ɗo na menen tun fuɗɗaa seedideede. Yeeto lan troupe ji Lagine ɗin, haali Pular on. Ko troupe hombo fuɗɗodi e gayni ɗi? Non, yewten fii ko maa kon. Non, yewten fii ko maa kon. Jooni ɗum ɗon ko non. Non, wano ɓeeɗa an, wano Jambalu en hannde, ko ɗum selirɗaa ɓen ɗon. Fayda ila yiɗuɗaa e Douta, selɗaa ɓeeɗa fof, occupé e makko. Est-ce que hiɗa anndi si ko min seli ɓe, si ko kamɓe seli lan? Non, non. Min nan jaabu ko an wiyata min ko kamɓe seli mi maa ko min seli ɓe. C'est très simple. Ɗum ɗon mi anndaa ko sa woni mi anndaa. Ni fiyo ɗum mi selani ɓe. Eh, mais c'est ça, parce que ko a woni hoore on. Si hoore on tadi e bonni, bonni, hara e bonni few. Troupe Lagine ɗo, haali Pular on. Na min tun, na goɗɗo goo tun. Ɗin ɗon troupe ji, on golliday haa beru ka arsikeeji mon ɗi woodi ɗon. D'accord. Si arsikeeji mon ɗi lanni ɗi, donc forcément commencé ɗon. Ok. Alors, Thierno Thiopi, merci beaucoup, hein. Vous suivez toujours votre émission Star en ligne, donc dans un resto, ici même à Conakry, hein. Le restaurant s'appelle Eldorado. Faites un petit tour. Voilà. Alors, Thiopi, ko mi faala yonandugol, consciencieusement, hannde ka wonɗen ɗo, o structure Paykun no mawna. Ko honno on ɗo woniri? Paykun no mawna ko groupe mo men créino. Parce que on groupe o créa, hari ko fii waltagol comédien ɓe ɓen, mais après traiteyagal naati. Hombo yeeti ma traiteyagal? Mais la andi traiteyagal naati parce que C'est que an, mi faamataa programme Sellu, a waawata faamde programme ji an ɗin. Jaabo ko hombo yeeti ma traiteyagal? Mi innuma a sela min source d'information an on go a sela ɗin ɗan. Ko adduma ɗo ko jaabagol. Ɗum ɗon na information ji laaɓuɗi non. An a wawlay. Min miɗo faala, siɗa faala mi développante fii a hoolo. Wano fii on Paykun no mawno, hari on haddi chaque réunion, mo ɓey ittu, mi anndaa si ko 50 000, si heɓi ko 3 millions 500, comédien ɓe wallindira fii conci ma goɗɗum. Maintenant, vas-y, on t'écoute, vas-y. Ɗum ɗon kadi ko traiteyagal naati, woniri giɗale, giɗale haa affaire on fayda boni few. Yeah. Oui, on t'écoute, vas-y. Paykun no mawna ko men créino on association fii wallindirgol. D'accord. Wallito comédien ɓe ɓen, parce que andi comédien ɓe buy no woodi, Haray position ji ɗi na gooto. Wano homɓe, par exemple? No woodi ɗo acteur ɓe buy ka début ɗo, wonɓe fuɗɗaade. Donc haray moyen ji maɓɓe ɗin e yimɓe anndaa ɓen no seedi. D'accord. Donc ɗum aduna men créé on association paykun no mawna, kono a yii malgré hakkille yimɓe ɓen fof fotata. Donc gollitaama toon haa tigi tigi on. Haa jooni no continue, kono mi waawata innde ko e tun sorti, parce que ɗa anndi haray no woodi toon jiwɓe ɓe jombete, ɓe jombaama ɓe yehi. Donc forcément a waawata innde ɓe continue. No woodi woɓɓe goo heɓooɓe voyage, donc si ɓe voyage a waawata innde forcément ɓe continue. Donc ɓen wonɓe ɗo ɓen, alhamdulillahi, meɗen moɓondiri, meɗen ndaarde si tawi min waaway continude, min jonnindira juuɗe, min wallindira. Ok, mais Coppi, jooni ɓay wi'aama vraiment a alaa succès. Est-ce que réellement hiɗa tournude? Non, ma mi yewta ma kan haala, parce que ko ɗum wona wowleede. Ko honɗum innetee, ko yimɓe woni wowlude hin, an ko honɗum qualifiata la? Non, min, ɗum ɗon ko ka ɓernde am woni, mi wawata ma haalangol ɗum. A wowlay? Non, non, non. Non, a wowlay, parce que tawa an e ɓen ɓe wonɗa haaldidude, yo maru yeeto ɗon mi alaa succès. Donc cela veut dire, ko ɗum wonɗo yaade. Menen homɓe? Wolo, min, hay si mi alaa succès, na succès goɗɗo goo mi woni gollirde. Habbo tun, habbo tun, habbo tun. Mais est-ce que ɗa heɓude contrat ji? Parce que ɗe balɗe mi yi'ima ɗo men ko Lonagi ka ko on ɗum. Ɗum ɗon ko succès naɓu ma ɗon, kaa ko sabu naɓu ma ɗon? Si hawri woni alaa succès, est-ce que a waawa yahugol ɗon? Jooni ni, exemple. Ɓe waawi ƴettude ma yaw concert yimoya ni, ma waɗa théâtre. Min? Fii on ɗum. Parce que ɗum na golle ma. Na golle an, ka, few. No woodi yimɓe buy kadi hara ɓe anndaaka. Donc, ɓe ƴettata ɓen ɗon ɓe naɓay. Ko satti o, ko satti ko si tawi ɓe naɓiima nokku goo, public on noototo. Donc, si ɓe naɓa ma. Malgré mi alaa succès, kono mi alaa soomude. D'accord. Oui, parce que miɗo voyageude, miɗo yaade, miɗo invité de leyɗe ɗen partout. Dernier voyage ma ɗo, ko honton to yawnoɗaa? Mi, ko Abidjan mi sakkiti, ka Donkin waɗugol concert. Donc, intérieur ji ɗin ɗo kadi, sous-préfecture ji ɗin fof, miɗo waawa ma innugol la Guinée ɗo. Mais est-ce que jooni sa yehi, est-ce que no heewde moƴƴa? So tawi ɓay hawri woni jooni na an e Kenzo ko an tun, yimɓe no arde? Naatu ka page an. Non, c'est le fii page ma, est-ce que yimɓe no arde? Sa ari Naatu ka page an, non. Sa naati ka page an jooni, a yi'ay publication ji an ɗin. A annday si yimɓe no arde, e si tawi yimɓe alaa arde. Donc mi faami, si mi faami, ko ɗi haalaaji ɗo ɓe maɗɗi ma, c'est que yaaru. Homɓe selu yimɓe ɓe, mon frère, an e ɓen ɓe wonɗa wolde fii muɗum ɗon. Non, mais toi aussi, selu jama, ko maɗɗinimmi. C'est ça. Ok. Parce que jooni ɓay mi haɓidi e maɓɓe. Ah, donc, an tigi a reconnaissance, a faami? Ii. Ah, d'accord. Donc, ko takkiɗa ɗo fof, attends, attends, attends. Déjà mi haalanino ma. Non, ko takkiɗa ɗo fof, donc, on haɓi few, on alaa gollude. Yaru jus ma, on siɗa faala yarde jus ma, mon frère. Hiɗa duppi koy. Coppi. Mi duppa, ɗa anndi fii on ɗum. Ɗa wowlinde lan. Parce que ɓernde an nden, ça va. Ɓernde ma ni gonɗo waɗi? Non, non, c'est bon. Abo tun. Coppi. Jooni nde barde, récemment ɗo kadi a yi'i o vidéo, inte ɗo Sonndu ñande Facebook ɗo, ka wonno waɗde éloge ji ma, o wola fii ma, parce que ɗa anndi la Guinée ɗo fayda ko si jama o maayi, ɓe célébra. Mais jooni anndi kadi, il y a une autre stratégie qu'on appelle célébrons nos légendes vivantes. Ɓay non ɗum ɗo waɗi kadi polémique ji buy no Facebook. Woɓɓe saboti, mi sikku a yi'ino ɗum ɗon ka a yi'ano? Mi yi'uno. Anndi ɗum ɗon, déjà, a waawataa waɗugol goɗɗum, foppu yiɗida nde wootere. D'accord. A waawataa kadi waɗugol goɗɗum, yimɓe ɓen foppu hawtita ɓe aña. Ko waɗnoo ko mi yi'uno ko o winndi kon article makko on, o wowli fii an. Ko apprentijo an kadi mo mi weltanii, moƴƴi annditanɗo lan kadi. D'accord. O waɗani lan hommage, en tout cas, o filliti piiji buy, parcours ji ɗi on tigi feƴƴini. Donc, min tigi inɗi wonɗa wolde fii mun ɗon, mi yi'uno ɗin jalouse ji ɗon. D'accord. Donc, yimɓe goo no ton, ɓe mi wonno gollidude, ɓe mi seedi, kamɓe kadi, ɓe yi'utu ko publication ɗon, ɓe neli woɓɓe goo, ɓe winndu siga ɗum, ɓe inna alaa ɓurɗo ɓe la Guinée ɗo. Wano homɓe non? Hein? Parce que a yii, comme non, ko kon ko yi'uɗaa ɗon. Non, non, ko ɗum mi yi'i. Anda, andi ko ɗum wowluɗaa ɗon. Ii, jooni non ko homɓe winndunoo ɗum? Woli innde gooto winndunoo ɗum, siku ɗin piiji ɗon, ley ɗon, ande après continue. Ko yi'uɗaa kon. Ene, a hulu, attends, a hulu, a faalaka wolde. Hombo, mi hulata. Jama on, parce que ko mi haalan ma o, a faalaka hiɗa ɗaɓɓude ko lamitoraa quoi. Non, non, non. Alaa mo mi hula. Ok, maintenant. Alaa mo mi hula. Ok, Coppi. Fewnande ka fewnuɗen ɗo. Ko honɗum marɗa ko yewta ɓe wonɓe haalde ɗin haalaaji, awa o yani, o yanaali, ma wano Kenzo, ɓay kadi hikka kadi o dogiima, ko honɗum marɗa ko yewande? Fus mi alaa ko mi yewta mo, sinaa ka o yahi toon, lan inni mo bonne chance. A faami? Min kadi ka mi woni ɗon bonne chance hoore am min kadi. A faami? Ko kanko arunoo, ko kanko yahi. Mi piyaa mo, mi yennaa mo. A faami? Mi añanaa mo ber ko heɓotoo ko. Est-ce que non an tigi hiɗa jaɓa senndodeede? Parce que ɗum kadi ko évoqué ma, affaire o mbuuɗi ko ɗi page ko na monétisé de. Est-ce que kadi ɗum hiɗa senndude? Parce que kadi na a golli jama o waɗa ɓe feetuɓe abbo de famondiren. Sa yi goɗɗo dogi, c'est que ça ne va pas, il y a quelque chose. Bon, mo mari page makko on ko min wondi, mo mari chaîne makko YouTube o. Min film ji amen ɗin fof D'abord, film ji amen ko yinoɗaa ko men e waɗa fof, min ko min winndanta men film. Abbo, abbo. A ayni lan a jannga, on no winndirta, abbo faamondiren. A faamaali. Ko Alqur'aana winndata? C'est que, Abbo tun ko Qur'aana winndata? C'est que, si min nima winndugol film, faamu. Ɗa hawji. Mi hawja de. Non, ɗa hawji. Mi lanndi ma tun. Si min nima winndugol film, c'est que ka hoore an iwata. Donc si mi itti jooni goɗɗum ka hoore an ɗo, min nima ya winndu, ko min jeyi. Ko pourquoi winndete ka, si film on no fuɗɗaade ɓe innda scénario kaari. Parce que ka hoore an iwi. Donc, filmji ko min filmaynoo kon fof, Alla ko seede, ko min winndanaynoo min ɗi. Ko min réalisata ɗi. Min na ko ɗum ɗo watton, ko ɗum ɗo watton, ko ɗum ɗo watton. A faami? Donc, yehi haa meɗen gollidirde non, mo mari chaîne makko on, mo mari page makko Facebook on, mo mari njoddi makko on, ndillan mari njoddi an ndin. Ko kanko kadi, c'est que mettalan ko men seedi kon. Kon ɗum mettilan ko façon no men seediri non. Ah, ko no seediri non? On seedi no kaaniri? Voilà. Si goɗɗo arii ka maa, tawi o innino ma himo arde ka maa, o hooti o waynaaki ma, d'accord, haray no metti fii seeɗa. Mais Ceerno Coppi. A faami? Ceerno Coppi. Donc, no, quel que soit no wonirnoo o hakkunde an e makko, mo du'anoo lan innude haray mi waɗii mo ɗum ɗo. Parce que on wano on terrain ko wonɗaa wolde ɗon, mi sikki sina laaɓere ɓernde. Mi gollidii e yimɓe buy. Ok. Min waɗidii tanji buy. A faami? Kono no gasa ko kanko mi heɓi courage innugol yo min wallindir min ɗaɓɓa terrain. A faami? Min darna. Ok. O taw et puis lan gollidude e yimɓe buy. A faami? Hay si hewtiriino non, hara o yi'ii ko metti mo e an, na yo dogan. O yilto kadi o yiida e suga mon, o haala, o haalano. Mais c'est ça. Sigo amen wano honno, mais Coppi, a wano ɗin haalaaji ko, ɗin, wano ɗin haalaaji ko on ɗon haalude, wano ɗin haalaaji ko on ɗon haalde ɗo, tawata, c'est que ɗum ɗo ko an tun heɓɓiti ɗum ɗo woni. Parce que ko piiji ko woni privé hakkunde amen menen ɗiɗo. Oui, hannde a fa faami. Mais min ko golle am mi jokki. Non, na golle ma jokkuɗa. Parce que si tawno ara on yewtano a wawata arde wowla ɗum ɗo. Attends. Franchement. Ah. C'est que anndi, sen yewtay fii en faamude. A faami, yi'a ko woni goonga kon, jaɓa ko woni goonga kon. Mi anndaa sa faami. Est-ce que ko honno mi sali ɗo? Ko honno mi sali? Ko saliɗa ko parce que anon ko innugol ko Kenzo, on Kenzo ko on ɗum howlan ma programme an. Kenzo, écoute, mon frère, accu yewten ko fewndi kon, c'est la problème. Ay min, ka émission ma ɗo Allah ittan ɗo e jam. Ta invitan émission ma si ko sukali mi tananaari ma. Écoute, écoute, Abbo, tout, mais mon frère, il faut te calmer. Ka mi accu wala, jooni, vas-y, vas-y, vas-y. Non, non, ko a woni lanndotoo ɗon. Koni ko foti si en yewtay ko fii en faamondir. Mi anndaa sa faami. Ceerno Coppi, a gayni wolde, la waawi wolde. Ko mi on ma haalande ko. A gayni wolde. Yaru jus, on sera fala yarde jus. Yaari ni mi inni. Franchement, min hay sa invité lan kay. Il y a aucun problème, mais pour aujourd'hui quand même, calme-toi, on va continuer l'émission. Mi fala ɲa ya jalu quoi, parce que mi la kirda kam on ɗo. Anndi, ko an woni waɗde, mi ɗumanno quoi. Non, Abbo, il y a des choses ko min mi faalaaka e yewtu. Mais c'est normal, parce que c'est pas normal. C'est pas normal. A faa lan piwde? Mi piyataama, mais c'est pas normal. Ok. Parce que piiji ko woni privé hakkunde amen min e makko kon. Hi, mais Abbo, non. Alanaama, hay kanko tigi so normalement so yehi o sifanike ma. A faami? Min mi annda, jooni an kon fala. Noddi ɗon Kenzo jooni yewta. Lanndora min e makko si mi yewti. An kadi noddu mo. Min mi ala numéro Kenzo ka téléphone am. Min mi annda programme Kenzo. Kadi numéro makko. Ok, jooni ko mi fala. Mais mi fala ya calme quoi, mi pose question am on. Ka. Voilà, merci beaucoup. C'est Thierno Tchopi. Voilà, nous l'avons ce soir à l'émission comme invité de parcours. Mais Tchopi, on essaie même no mayi yeeso ka émission am, o wi'i la woofe on ɗo. Mi wowlataa fii goɗɗo. Habbo tun, mais mi Mi wowlataa fii goɗɗo. Acci tan. Mi wowlataa fii goɗɗo. Accir ni, sa lanndoto lan fii carrière an, on lanndo lan fii carrière an. Ta lanndo lan fii gooto, faalaaka haalugol. Mais laisse-moi poser ma question. Accu haa mi gayna taw. Mi faalaaka woni haalugol, parce que miɗo anndi ko on ɗa haalde ko. Mi faalaaka woni. Habbo tun haa mi gayna. O wi'i wo jooni, ɓe acteur ɓe Guinée, ɓe fayda ko ɓuri kon alaa formation. Aray tun ukko e fii tournugol pese. Ko ɗum mi on ma haalande, est-ce que nini hannde réellement ko Est-ce que o inni Ceerno Coppi alaa formation? Non, min mi, o On waddi ɗum? On waddi ɗum? Habbo, tun mi haalama. O inni ma Ceerno Coppi alaa formation? Mais Coppi, hiɗa duupi de. Attends, mais laisse-moi finir, s'il te plaît. Habbo, ko mi faala lanndagol, est-ce que hannde ka wonɗen ɗo, buy fewndo no ukki affaire o cinéma e affaire o pese? Est-ce que jamma on vraiment ko honno wonɗa yirde milieu mon on? Hino moƴƴi ka moƴƴa fewndo? Parce que fewndo fada fof ukkike e programme o. Piiji gono ton, min mi innay. Yimɓe ɓen. Yimɓe homɓe? Mo kala, non, anndi an, ko on problème ɗon marɗa. Non, si a wolay, min nayata ko ya yewtu fii no jama on faamira quoi. Awa, a annda mari problème. Honno nge problème mi mari? Parce que a wolay ko a lanndaaka. Non, mais c'est normal, ko golle an nden non. Golle ma ɗen wowlugol ko lanndaaka. Jaabo ko mi lanndi ma kon ƴeewen ɗo, mon frère. An tigi ɗa mari problème. Donc, si min ni yimɓe ɓen ka milieu no mari problème ni, ni, ni. Jentitoɗaa lan, ndaarata ko mi on ma haalande kon kadi ko goonga. Avant, filmji ɗin no wonirnoo non. E jooni, no seedi buy. Ko ɗum sendi? Bien. Avant hari a ndaaray comédie hara jonnete hakkil. D'accord. Si jonnaali ma hakkil hara no kirɗi a moyen. Kono jooni ko ɓuri kon, ko wonaa tourneede kon, ko piiji haalaaji feƴƴituɗi. Wano honɗum? Donc, ça veut dire, wano hoyreeji, donc, jooni a fala attaquegol man yeeso. Parce que man yeeso, parce que ko kanko yennata ka. Ko kanko tun yennata. Non, min kanko mi anndi de, donc on ɗon attaquude. Parce que anndi kon, min si ɗa attaquade, min mi tummitante ɗum ka hakkunde. Awa ɗum ɗon ko an ko man yeeso wonɗa attaquude, ɗa wiide donc mo haalde haalaaji halkiiɗi. Habbo tun, habbo tun, habbo, habbo, Ceerno Coppi. Ɗum ɗon, min Ceerno Coppi. Min ni, ko an woni, ko mi wi'i, no woodi acteur ɓe buy, haray haalaaji ko ɓe haalata kon, no feƴƴiti. D'accord. A faami? Ɓornateeri ko ɓe ɓornotoo kon. Donc, décourage ay goɗɗo ndaarugol cinéma o. Mi anndaa si a faami. Vas-y. E kadi qualité de image ji ɗin. Parce que yimɓe buy jooni, sa ndaari a taway ko téléphone hoy ɓe woni filmirde, ndaara tawa sa, par exemple, ko filmila e téléphone, sa watti ɗum e écran, a waata heɓugol image mo faalaɗaa. Mais est-ce que hay yango téléphone, est-ce que hay yango caméra on na filmirde? Ene. Ko fii situation cinéma on lanndiɗaa lan, généralement ka. Mi alaa suutude ma ɗon, mi inna Paul ma Pierre, ko mi inni ko fow. D'accord. Mi anndaa sa faami. Avant no wonanoo gollireede non, e jooni, ɗo seedi piiji buy. Mi anndaa sa faami. Donc, ɗum ɗon, ko ɗon. D'accord. Hi, mais jooni non, ko honɗum e conseil marɗa ko jonna won nouvelle génération on? Conseil ko mi mari ko mi jonna ɓe kon. Piyu ngara nun kun taw, si goɗɗo wallitike ma, hay so waɗii ma toon ko boni. So wallitike ma haa vraiment a heɓii innde. Wata on tigi hownitano so o invitaama ka télé maa ka radio. Anndi a cuttike kan haala, ɗum metti ma de, a cuttike metti lan, metti lan, fiyon ɗum. Parce que min lan anndi wano ɓe invituɗaa ɗo buy, miɗo anndi tanji ɗi men waɗidi ɗin. Donc, miɗo anndi ko honɗum e honɗum feƴƴi hakkunde amen. Donc, si ɗa invitude ɓe ka, ɓe inviteede ka radioji maa ka téléji tawa ɓe ronkay annditangol on tigi anndi no satti. Mi anndaa sa faami. Oui, je vois. Donc, e woɓɓe goo kadi yo yahu hiida e sugu maa kadi, a faami, jonna information ji ko woni hakkunde goɗɗo, c'est que programme ko woni hakkunde mooɗon. Mi anndaa sa faami. Hoolay ko mi haala maa ko, min ko hombo yewtini fii maa? Mi faala ya selu kan haala ɗon complètement. Jamais. Gooto yewta lan fii maa. Non, non, non. Min kala aroowo ka émission am, mi renseignete fii maa si arata ka émission am. Ɗum non, a alaa renseignement, parce que waɗo 15 o, piiji ko woni hakkunde amen kon, alaa renseignement, surtout fii ɗum ɗo, sinaa kanko. Non, je suis désolé. A faami? Et pourtant le, min kala mari piiji buy, ko mi haala fee makko, mais min mi haalata. Non, jooni mi woli a si réellement c'est vrai. Non, anndi alaa ko haala fee makko. Non, si ɗa faala haalugol, non, na gootum. Na fiya min hatta woola, si ɗa mari ko yewta, haray ko ma yewta. Min ɗi fof fotata. Wonaa min gootum. Donc, min mi watta ko waɗi ko. Anndi a tooñay woni, mi faala ya selu problème 15 on ka nder émission ɗo. Non. Yewta fii anndi ko ɗum memmini, ko ɗum memmini problème on. Ko ɗum mi weltanaaki ma franchement, ɓay fii on, mais pour quelle raison? Pourquoi? Parce que c'est que a ukkii lan ko mi faalaaka quoi. Non, min mi ukkaama. Non. Voilà, mi ukkaama. Mais par contre, mi yewte goonga. Est-ce que a faami? Na goonga. Voilà, pour tous ceux qui suivent cette émission, voilà, une fois de plus encore, nous, on ne masse pas nos invités, ben, on ne caresse même pas nos invités dans cette émission. Là, je suis d'accord. Menen arɗo o, anndi, attends, ko ɗum faala ko, minen Ceerno Coppi ɗa laba, ma carrière ma, vraiment, a woni patron. Non, mais je suis désolé. Kono no woodi piiji buy ko landoɗaa lan, hara na piiwo. Non, mais c'est, je viens de te poser, mais, oh, ok, jooni ko ɗum faala. Awa, fii yo laaɓane, hari miɗen gollidude. D'accord. Min alaa gollidude. Gasa non haray, mi waawataa nde mi hollaare mo dugulayaagal. Kono haray gasa annduɓe ɓen no anndi, si min seedi, gasa haray ko kanko. A nini, gasa on question maa ko landiɗaa ɗo, haray jooni min mi yiɗaaka. A waɗi concert ji ɗi mi waɗi ɗo fap, na min e goɗɗo maɓɓe waddi. A faami? D'accord. Est-ce que a yi'uno goɗɗo e maɓɓe ka affiche? Mi yi'aano goɗɗo ka affiche. Ko affiche ko min tun yehi. Concert ji an ɗin fop ko plein ɗi waɗi. Ok. Ɓay haray ko succès maɓɓe on. Et puis kadi kon ko o haalanta ma ɗon, taw yeggitu. Min début, ko ari pour la première fois yo min gollidu. A faami? Concert ji buy waɗayno ɗo. Min sa yiyay wano invité gol Sénégal ɗo, invité Côte d'Ivoire, invité e Guinée Bissau. Artiste ɓe ɓen ɗo fop no fanɗi ɗo yaho harana avion yarata. D'accord. A faami? Kono min, mi heɓayno concert ji, ɓe ina lan Ceerno. Est-ce que gonga? Franchement, non, min mi alaa intérêt fenugol hoore makko. Ok, vas-y, on t'écoute. A faami? Gasa ko kanko mari intérêt haalugol piiji ko woni hakkunde amen quoi. Mais ɗum ɗo mi haalande tun woni pour ya faamu quoi, anda parce que metti lan. Non, wata mette, ko gonga ɓe yewtuma. Mi anda, na gonga non. Non, bien sûr. Franchement, na gonga. Ɗin hari a ya, buy yaade avion, mais buy yaay ɗo e avion. Mais min, si mi innama hannde lan mari programme, par exemple, Côte d'Ivoire, ma ɗum Sénégal, Ɓe inni lan, "Ceerno, hino billet d'avion ma on." Haray no miɗo wakkili ƴettangol men oto, parce que haray meɗen ɗuuɗi, ɓe waawataa men soodande men fof men. Min concert ji buy men heɓayno ɗum, hara ɓe insiste, ɓe ina ko si ko min tun. An imposa ɓe ton. A faami? Mi imposa ɓe nder ton. Donc, hannde, taw ndaaro haray, kan kadi fii o jalbi seeɗa. Donc, a reconnaît o jalbi, o ɓuri ma jalbugol. Hein? O ɓuri ma jalbugol quoi. A reconnaît ɗum ɗon ka émission ɗo. Ko hombo ekkituma journaliste yaaka? Min, Sellu ka ngala ɗum. Ko ɗum ɗon mi lanndi ma, an a ɓuri on ɗon jalbugol? Hombo ekkutuɗo lan on? Non, mi haalantama innde makko. A ɓuri mo jalbugol? Non, non, Sellu ka ngala, Sellu fiya. Non, non, non. Non. An a ɓuri ekkituɗo ma on? Sellu on non, Sellu fiya. Si goɗɗo yehi haa inni ɓuri maître mum, yo anndu ko nden ñande o ɓura. Ah bon? Min mi naar non kanko. Ko tiiɗi no hakkunde ma e Kenzo, franchement. Min ni, si goɗɗo yehi haa inni no ɓuri maître mum, yo anndu ko nden ñande o ɓura. Ok, a faami? Ok. Min wano ɗin ɗon concert ji amen fof, ko men heɓata kon. Est-ce que a faami? Miɗo préféri no ƴettangol men oto. Mi anila yawgol ka kammu. Mi yaada e maɓɓe, men waɗa concert ji ɗin. A faami? Yahi ɗo ni, awa haa jooni mo jokki mo gollude. Gasa gila men seedi. Lanndii mo ko honto e honto o yahi waɗugol concert. Donc, ɓayre ko sabu makko. A faala wiide laɓaaro ɗum kanko e voyage taw fii concert. No lanndo mo tun. Ok. A faami? Lanndii mo itti min e makko awo men seedi. Wolude miɗen jenti ma, wolu moƴƴa. Itti min e makko men seedi. Jooni lanndii mo ko honto e honto o waɗi concert. Min leyti men seedi mi waɗi concert ji buy. E taw kadi, o taw kadi hilan waɗde concert ji kadi. Donc ça veut dire an hiɗa tournude, mais kanko c'est le contraire quoi. Kanko alaa tournude, o alaa yaade e nokku fii concert, fii événement. Anndi a takkike jooni haa a ari ka réalité. Non, non, min naari o alaa yaade. Ko min ni no gasa ñande goo Alla muuyay hara ko yo yewtu. O wolante itti men seedi ko honto e honto o yehi concert. Ok. Donc min mi sifanike ma ɗo. Ko men seedi. Min ɗuma mi waɗi intérieur ji ɗin ɗo. Ene cachet ma ko jelu, Ceerno Coppi? Hein? Cachet ma ko jelu? Ɗum ko haaldi fotti. No haaldi fotti, wano jelu par exemple? Concert cachet min ɗuma ko haaldi fotti. Ça dépend. Ene ko ɗum kadi ukkuma yimugol, parce que hiɗa yima, aɗa waɗa comédie. Est-ce que ɗa waawi réellement yimude? Ɗa waawi yimude? Na mi wowlanta. Non, mais mi jaabo question. Ko yimɓe an, ko yimɓe an jentotooɓe lan, ɓe innata miɗo waawi ma mi waawata. Musique on non hiɗa gayna ka gaynata ɗon? Min golle an ɗen ko comédie. Ko waɗugol comédie. Kono no musique on mi waɗoray. Musique on waɗoray. Wela lan. Oui. A yahay kadi mariage? Ah, d'accord. Voilà, je pense bien que, voilà, ben là, c'est presque, l'émission tire à sa fin presque, hein. Jooni, ko ɗum marɗa ko yewta ɓe wonɓe suivude o émission fewndo West Africa TV? Ko ɗum marɗa ko yewta fans ɓe ma ɓen e fop en même temps? Lan weltani kala ndaarɗo émission an on, ndaarɗo émission ji mon ɗin. An kadi changea kadi stratégie. Ɗum ɗon sellu ɗon. Ah. Wayno tun jamma on si wiyen ɗo. Ene, hakkilo hakke. Si Kenzo réplique, ko ɗum watta? Si o réplique, o suivi émission, o réplique. Anndi min kon ɗum, ɗum, c'est que ko mi haal ɗo kon fop lan anndi woni na fenaande mi haal. Attends, est-ce que ko après ko face à face an e Kenzo? Fiyon no mi hulantan. A ko après? Fiyon no mi hulantan. Ko après ko face à face? An e makko jooɗo. Non, ko après, kana après? Na dow fii welditugol. Non, na fii welditugol, non. A faami, si taray ko mi irrito, c'est que ko mi haali ko fof. A suusa répétugol ɗum yeeso makko, hara mo jooɗi. Ko fii on mi hulantan. Ok, problème alaa. Parce que miɗo anndi ko mi haali ko fop, ko goonga. Wano kadi on terrain ko daalde, fii mo jooni si miɗo ñaamani mo terrain, yo portanan plainte, mais yaha ton, hara na an jugata ɗum hakkunde amen. Yo portane plainte. Min mi, c'est bon. Nani. Ok. Merci tout le monde. Kala suivre la ngacci nen. Oui, rapidement, vas-y, parle-nous à présent de tes séries, un projet qui m'a série qui et fii o film, faut nous rapidement. Aray, projet meɗen jogiti film amen, Tooñe. Un bon film. Ilan inviti fanɓe am ɓen fop. Yo ɓe yaw, ɓe abonno e o chaîne Ceerno Coppi. Donc, si ɓe abonnike nder ton kadi, film on o yaltay le 23 septembre. D'accord. Donc, si film on o yalti, hiɓe waawi yaade ka Google, ɓe winda ceernocoppi.com. Si ɓe windi ɗum ɗon, ɓe yaltinay ɗon, si on tigi no jogiti carte bancaire, ɓe yaltinay ɗon ko jelu on tigi duwa yoɓugol fii yo yi'u film Tooñe on. Donc film on ko film labaaɗo, histoire wonɗo nder ɗon on kadi ko histoire mo en fof haton inɗen e muɗum. Donc haray miɗo inviti fanɓe am ɓen fop, yo ɓe yahu ɓe ndaara on film. Film on o ɓeyday hakkil moƴƴa, awa kadi acteur ɓe bus kadi no nder ton. Donc miɗo waawi innde haray acteur ɓe fewndo ɗo wonaa ɓe siiveede ɓen, ɓe fop hiɓe nder ton. Malgré ay ni succès an on no yani. Ok. Parle-nous à présent de ta source d'inspiration et ko honno wonɗaa gerdude fii waɗugol création ji maa ɗin. Parce que ko ɗum faalɗaa yewtu fii mum quoi. Vas-y, maintenant on t'écoute. Ɗon sale lan tun. Non, jaabo tun yo meɗen humpa quoi. Meɗen mari on curiosité ɗon. Bon, wano min, honno mi heɓirta taw fii yo mi waaw hoore an nde, waaw jooɗaade tawa ko mi yaltinta kon. Vraiment, Koko welata yimɓe ɓen. Min ko si niɓɓi, min tun mi jooɗo. An tun? Hara no deƴƴani lan lew. Donc mi jooɗo ɗon, mi miijito. Musique ji kadi miɗo jento, wano ancien musique ji ɗin. Lan jento e, parce que so ndaari wano film an 17 ans d'aventure, ko e musique ko Alpha Dara mi ƴetti ɗum, mi wowlata titre muɗum. Donc, en tout cas, ko jemma, en tout cas, mi jentoto morceau ji ancien ji ɗin, ko ɗum mi ɗaɓɓata wonde e film ji ko mi waawi jonnugol jamaa on. Tu t'adaptes toujours à cette nouvelle tendance. En fait, kala ko yalti o, haray facilement adaptoto. Comment tu parviens à faire ça? Voilà. Ɗum ɗon, tigi tigi on, mi yaltata. Kono piiji goo hiɗa anndi kala ko feƴƴi, a nanay. Donc, kala ko a nanaari fewndo ɗo, téléphone ji ɗin no woodi, a yi'ay. Donc, on tigi wo ko fewndi wo kadi waɗana yimɓe ɓen kadi ɗum ɗon. D'accord. Ouais. Mais rapidement, ko onon, ko onon woniri onon ɓe comédien ɓe, wano Kabakou Dou en, par exemple, hiɗon gollida, hiɗon yewta, hiɗon anndindiri? Wano Devise, mi anndindiri e mum, e Kofoy ɓen ɗo, miɗo anndindiri e mum, wano Kofoy min waddi film ji. D'accord. Grand Devise kadi, miɗo anndi mo moƴƴa kadi, contact no hakkunde. Kabakou Dou non anndindira? Non, on ɗon min anndindira. D'accord. Ok, ene Ceerno Coppi, an si faatunde waɗi, a yehi to ma, a yehi surrugol, jama on jalay ka jalata, hara ko hakkunde ma e Allah on? Hakkunde e Allah on ɓe jalay. Ɓe jalay? I, parce que mi yehi tout dernièrement, mi yawno ɗo faatunde. Mi ari ɓe yiilan tun mayraaɓe ɓen. Ɓe ɓeydi tiggaarde mi, ɓay no min ni ɗon ko yallagol, ɓe kankiti. Ɗum, ah oui, franchement. Ɗum ɗon ko honto wanno? Ko cippugol, cipporgol, ɗa anndi si goɗɗo ari haa cité, cipporgol fewndo set dal, ɗa ko ɗon faatunde nden. Jooni non, ko no yirɗa? Jooni, ça veut dire jooni si faatunde waɗi a yahata? Mi yahay de faatunde. A yahay faatunde? Ma jokka en ɗa. I, jooni non, sa yino jama on jali ton, est-ce que no duwa? Est-ce que hana na yata kirɗina ton? Sa yi'a kirɗinta? Kirɗinta dey. Min ko golle am mi jokki. Sa yino a wullay? Faatunde ko Hiɗa wulla sa yehi faatunde? Est-ce que na ɗum jalata jama on? Mi wullata de, mi hiwroto. Ko honno watta jama on jala sa ari? Golle ɗen. Ah, ok. Menen ko fiyo men jale. Ko ɗum men jokki. Ok. Merci beaucoup, vous l'avez compris, hein, ce soir, on avait comme invité de parcours, voilà, Thierno Tchopi, voilà, il est humoriste. Vous connaissez parfaitement donc cet humoriste pétri vraiment du talent. Il est vraiment très bien. Et merci vraiment à tous ceux qui nous suivent en aparté. Ce soir, nous avons réalisé cette émission dans un grand restaurant de la capitale, hein. Donc, ce restaurant se trouve ici, à Prima Center. Donc, le resto s'appelle Eldorado. Je vous exhorte de faire un petit tour, car aujourd'hui, le restaurant est vraiment beaucoup fréquenté. La conduite, donc, était assurée par les techniciens. Voilà, la conduite, voilà, j'y arrive. Ici, au lead vocal, Williams Campbell était là pour vous présenter cette émission. Bye bye, bonsoir chez vous.